الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ni ngali fly mbalma flaga ni ngali bien ni ngali folo wote ko sisani rebelu ye dugu mine ina fo rebelu ka bin dugu kan dugu tlafe ka ben fayri wakati mo mar fabbe ka ci dugu kono ku yalma bebe mambe seli wile akafo seli wile la akafo as-salatu fi rihalikum kafo ko bega seli in nona walma as-salatu fi buyutikum barajile nga seli ka sono sallu fi buyutikum walma sallu fi rihalikum walma ko bebe ma ni ngali folay ni ngali flanan ko mo min sa ni den tomo ro do be den wulo ka lafli ina fo mun be ni mo din kono ta ado be den nu lafli ni mo me den façon tomo ko de me dame kata joma o koraye abe jone jamunta a jambi ga jonga jamuye ni ngali flanan wala ni ngali fola mo de jabi noye ni rebelu dugu mina dugu tlafe kabe fayrima opmana abise ka fo azanna ka fo as-salatu fi rihali wal ma sallu fi rihalikum wal ma sallu fi buyutikum obise ka fo kadamunga ala kara sallallahu alaihi wasallam nani sabo me vagila kama franchela nisu ko la nu daro na kubesno ku lafiye bo ni ala ke sanana ka be fajrimo wala mafo azaningala ka fo azanna ka fo sallu fi rihalikum nidu ko nado abe foko sallu fi buyutikum ina fo nyogo nana hadisala muslimu ko nana ibn abbas alati imami don la sanana juma don refe aya faga azaningala ka fo azanna ka fo sallu fi buyutikum apmay mo ko bakoya aya jira mo la kene kan ka fo ni ala kara ma ke kale take donc wala ka fo ni sanana ni bogobe abse ka fo mo ko sallu fi buyutikum prege mo kana digu bogo bulu wal masani bulu wallahi ibn bazuko aka fatwala fi awqatil matar wa dahad kuni sanjibe wal mani bogobe mo se ka cirente bogobe na ka bogabi yaqulu al muazinu sallu fi rihalikum inda qawlihi hayya ala salah ko kuma be daga zanin galai akafa zanna ka sallu fi rihalikum naku hayya ala salah aw sura ka sallu fi rihalikum wal ma sallu fi buyutikum dore ko kabe azanin ka bani ka sura ka fo ko fe sallu fi buyutikum ko re ko daga siligaso dongo bisaka fo bunwazuko idha kana mashaka ala nasi kuni degume mogoka ay misalim ta min jihati al-matar ina fani sanji kilome ka mogo degu naga be boso kana misirla samo nyigi o kara fayre sawo silifuna walla ganzara o mona ke wakati fenfey ni sili wakati ni sandu na nyogona abe fo azanna sallu fi buyutikum kaka toka swaga sili kuma degumbe ake ina fo ni bogo fana be ni mogo bina budo bogo la ube no bogo la walu sega cirente ka boga binyere abe fo hal nasro santi geleno abe sega fo sallu fi buyutikum kala ka degun de buna nay sanyi degun bogo degun ani degun wera be ni mogo sega degun soro mal faxe degun nga bona be balma ke men ni ngale ka ko liya ele ni ngali ninga kadaga ka dugula sevare ko fayrida do refe mo be kunu mamna kabe azani wakati ma o yasro revelo ka marfachi ka me fambela jelen fe o bana tabe ka misru wele fambela jelen fe mo shite ka fo azanna ka fo sallu fi rihalikum wal mu'ta ka fo azanna ka fo sallu fi buyutikum o bana ko ni ngali nga jabi o mana azani ngala ka do nga fo no nyogona ko nana sanje degungo chukamna bogoy degungo min degunga bono be o de marfa kisai
o kuma ka fɔ azan na wagati la ka fɔ sallu fi buyutikum kada ala kala sallallahu alaihi wasallam ay jamuna degun de fana kama ni san nana fitri wagati mɔgɔ bɛ fitri kɛ ka safo fara kan ina fɔ ni san nana seli fana wagati ka kɛ san yɛrɛ min tɛ ka tigɛ seli fana bɛ se ka kɛ ka lahansara fara kan o fana kun ye jumɛn ye degun a nana halisala muslimu kɔnɔ ani muwata kɔnɔ ko ala kɛra ye seli fana ni lahansara fara ɲɔgɔn kan ani fitri ni safo fara ɲɔgɔn kan bila khawfin wala matar a don sirango tun tɛ o kɔrɔ tun tɛ kɛlɛyɔrɔ la kɛlɛ tun tɛ senna kɛlɛ de khawfi san fana tun tɛ ala kɛra ye jamu kɛ mɔgɔ min y'a lakali o ye tabina dɔ ye Sa'id ibn Jubair o de kuma in lakali ko mɔgɔ min y'a fɔ ale ye o ye sahaba ibn Abbas ko ala kɛra ye jamu kɛ bain al-zuhri wal asr wal maghribi wal isha'i bila khawfin wala safar riwayat bila khawfin wala matar hukmana kala kala jamu ke siri fana laganzara fitri safo kasro kelete sena san fana te sena riwayat la ko kasro hali ute vaji fana na kadaga jamu ka tilinga ke nundela hukmana we atogari bunabasi ninga wama hamalahu ala zalik kumuni ala karabla o jamula ute vajila san fana te kana kele fana te kake qala karaku ibn wasukuma arada an la yuhrija ummatahu qala karaka la lunti o done purke aga mantun kana digu dongo de ba yirana ka foni digu nana jamu bike hal na sangite hal ni bogote ina foni nene fanga ka bo jamu bi se kake ina fo marfa min fara no nyono be du kono marfa be ga ci rebelu bulu fam bala jilen fe mo ko se ka jamu ke ka tagaso ona nyono wa ina fo chugo la se ka fa zan la fana ni marfa be ga ci du kono rebelu bulu ka fo sallu fi buyutikum ina fo rebelu bna dugu mena sile fana wakati misal yala adana gala kara sira ka misri soro marfa ci ka be dugu kono bal perde bi se ka mo soro abse ka fa zanna siri fana fe ka fo sallu fi buyutikum dongo nyogona o be ben bashi fo tala amba nala pala ka akli mandama legi ngali folay in ngali flana oti la moko ko ni 2000 tomona ko o be ke abe dame ka ta jon dema ina fo ye jeno to mo ka ta na ka so ka ta la mo ka so mo bu de lafli dobe nyugo de konata surtout bris kono muso mana barala ne kono baraw soro obe maluya o tafe ga sigini de ka to ka brusi kono wasra do ere mamna chawo bolo wala flip ma ko ya doni mo ko de façon to mo jonne jamme dama me ni ngali wala mi fola de ni ya to mo ibse ga lamu ka so kono bashitala nasro imuso yɛrɛ ni jiba shina i bɛ se ka i muso bɛ sin d'a ma ni muso ye sin d'a ma o y'a kɛlen e den ye o y'a kɛlen muso den ye o y'a kɛlen e den ye o y'a kɛlen muso den ye sira jumɛn fɛ rada n'o ye sinji sira ye o tuma n'o kɛra e den tɔw bɛ k'a balimaw ye i muso denw olu bɛ k'a balimaw ye ni cɛmanninw bɛ yen o bɛ k'a balimacɛw ye muso bɛ k'a balimamuso ye donc a tɛ se k'i denmuso furu bilen a kɛra dɔ ye sinji sira fɛ cɛ in kɔrɔmuso n'a dɔgɔmuso olu bɛ k'a tɛnɛmuso ye a ye muso min si min o fana dɔgɔmuso n'o kɔrɔmuso bɛ kɛ a baniciniw ye a ye ba min si min o ka sira fɛ nka a jamu o tɛ kɛ cɛ jamu ye dɛ donc n'aw kɔni y'o fɔ a tɛ k'i jamu ye ka da mun kan n'a jamu kɛra e jamu ye taalen ɲɛ komi a lamɔna i ka du kɔnɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ i den don donc ɲagami bɛna don i ka nasabu la i kɔ la i kɔ bɛna ɲagami ka fɛn don i kɔ la minnu t'i dɔ ye donc o ɲagami bɛ se ka don i kɔ la i kɔfɛ o ɲɛ siran ɲɛ ma o tumana a tɛ kɛ i jamu ye i kɔni ka lamɔ den don i den yɛrɛ don fana sin sira fɛ
nga ati jamuta la la oteke ati jamuta talenye ni wakati yele mana ka yele ma san damado alabana kuma bi ga dukono mo bna fle denye abi jamuta donc iko be nyagami mo be do ikola minti doy donc kama I jamute fama mana mimi fama tisan amo lame ala mi fo ko ne kono uduhum li abaihim ni mo mun la mona o wolo abu wele u fo togola abu wele fo jamuna huwa aksatu inda allah kudi kafsa ala yoro naba fadon aba a wele a fa togola aba wele a fa jamuna fa in lam ta'lamu abaahum ngana te munu fo don lu udu la mona o wolo ita fadon ita jamuno fa ikhwanukum fi dini donc abuka balmo de dina kono I balma nyogono dina kono ngay jamute fama I balma do dina kono ngay jamu te fama do ni ne ni ngal flana jabi ambana la fala kam so bama ala kan jiri di maniana ala kan jiri donin famya nyumana hada wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh